Sakit tuh anjing kalau itu. Dia sendiri lombo dia kecil. Makan dia, sagu, eh. Adi, Adi, Adi. Adi. Gol kedua dari MO, dicetak oleh Hafid dengan nomor punggung 7. Wasit, pergantian pemain dari Naga Bonar, masuk Olong, keluar Aan. Jelas, jelas. Tapi, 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 tapi. Masuk, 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 masuk. Jalan, jalan. Rusak lai. Nah, mulai sudah, mulai, mulai, mulai. Kanan. Wasit, pergantian pemain dari M. Masuk Ai, keluar Wildan. Jauh juga. Ayo, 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 ayo. Bos, bos. Tadi boleh salah tendang. Salah tendang bisa gol. Sakit rapi. Kilo. Hei. Kilo balakang sa. Kilo. Datang. Aman sa, aman, aman, aman. Aman sa, aman. Iya, Cili. Mana? Ade, ade, ade. Ade. Masih. Tiga. Tempel dalam. Woi, wasit! Woi, wasit! Wasit, woi! Wasit! Hancur, eh. Lihat. Ada baru belajar jadi wasit. Aduh. Tiga, tiga. Itu, Des. Itu masih dapat lima pura-pura putih. Kasih di kanan. Ai, ai, aduh. Kasi out tarus, kasi out. Udah, masuk ini, kan? Bagitu. Weh, seng bisa, aduh. Wasit marah. Lesmin katawa tuh. Wasit lari ke mau pukul orang mana ini? Kawan, kawan, kawan. Hei. Wih. Tidak, kau tuh. Ayo, balakang. Datang. Habis. Bola. Sorry. Datang. Sale, sale. Ya Allah, biking barang marah sa. Ucil. Tolong kiper, kiper. Ih, Acil lama, ih. Nah, di situ. Anak kecil pasti maksudnya. Toki, Toki. Toki. Ih, ayo, jangan keluar lagi. Nae sandiri, sandiri, sandiri. Lapan, lapan, tau. Ah, itu ngantuk apa? Bisa le. Weh, bagitu, eh. Pegang satu. Kotak, kotak, kotak. Luar kotak, luar kotak. Ini barang ini. Bismillah. Batul, eh. Gol kedua dari Megawati dicetak oleh Haikal dengan nomor punggung 8. Waktu paling capat, ih. Pertandingan telah berakhir.